Уӕ бунтӕ хурзат Иристони сӕрӕг одам. Мӕнӕ къуырисӕры ӕртӕмӕссӕджын февралы райдыдтой морхойы бунтӕ, ӕмӕ морхойы бунты цы бӕрӕгбонтӕ вӕййы, аудын тыххӕй хъуамӕ мӕ хъуыды зӕгъон. Ме куыд зонӕм, афтӕмӕй вӕййы ловызгӕнӕнтӕ, мӕцӕкӕдорозынч, мӕцӕкудорозынч, ӕви тыххӕй у нӕ ныхас. Морхуг райдайы мӕ райдыдта хосы къуыри ӕртӕмӕссӕджын февралы, уӕд хъуымӕ цыппур остбуны, зӕгъгӕ, 48 дней кожӕммӕ, мӕ кожӕн хъӕуы дыууадӕсӕм апрелмӕ. Ӕмӕ морхуг къуисӕры райдыдта, мӕ йӕ нымайгӕ, хофтӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд нымадтой, мӕ абон куыд нымайӕм, хофтӕ мӕ чингуыты фыст куыд и, рагон чингуыты дӕр фыст куыд и. Хофтӕмӕ у морхуг райдайы уӕд ӕртыккӕгӕм майрӕмбон, майрӕмбонӕй сабатмӕ изӕр, мӕ хъӕуы ӕссӕдз фыццаг ловзгӕнӕн ӕртындӕсӕм мартмӕ, дыккаг ловзгӕнӕнты хъӕуы ссӕдзӕм мартмӕ. Еныр бирӕ куымӕхсӕн къуыриимӕ фӕхӕццӕ кӕны хосы морхой рӕстӕг, ме уырдыгӕй бонымӕнч, мӕ вирус нӕу. Ӕртыккаг морхой ӕртыккаг къуыри, ӕртыккаг майрӕмбон, фыццаг ловзгӕнӕн. Еныр ловзгӕнӕн у мӕрдты бон, мӕ фыццаг ногмӕрдджынтӕ саразын стырдӕр, дыккаг та къаддӕр. Еныр иу раджы заманы рӕстӕг мӕгуыр рӕстӕг уыди, мӕ иу фӕззӕгы ссадта кодтой Жоры бынмӕ дӕр, Уастырджийы бынмӕ дӕр ӕмӕ Лоуызгӕнӕнмӕ дӕр. Ӕмӕ-иу ровзӕрсты иу мӕнӕу, нартхор, хъӕдур, мӕ-иу кувинаг дӕр нывӕрдтой. Йе мбирӕ ахӕм ныхӕстӕ фӕкӕны, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕмбаргӕ ныхӕстӕ сты, зӕгъгӕ-иу донӕй куывтой, ӕхсырӕй куывтой, мӕ у Ӕз кӕуыл фембӕлдтӕн Шукурыхъуы адӕмы зонӕн мӕ зыдтоны, уым никуы никӕмӕй фехъуыстон донмӕхсыр, рохты иу мӕ иу сӕ бынаты хсӕвӕн дӕр, сӕ Уастырджимӕ дӕр, сӕ Жорыгуынмӕ дӕр, сӕ Лоуызгӕнӕнмӕ дӕр-иу нывӕрдтой урок, ӕнӕмӕнг хъуыддагӕй хойраг урок хъуамӕ уыдаид. Ӕмӕ-иу хъӕумӕ рахизӕн кодтой, еныр-иу ноджы сӕ фынгыл лоуызтӕ-иу скодтой, урсаг-иу дзы ницы уыди, сойаг-иу дзы ницы уыди. Хъыгагӕн, лоуызгӕнӕн мӕрдты бон у, алкӕй дӕр фӕнды, мӕ цӕмӕй йӕ зионӕн ӕгъдауыл, кадыл балӕггад кӕна, йӕ зионы бынты дӕр мӕ сырды мидӕг ын рухс куы кӕна, уӕддӕр. Ӕмӕ уый уый тыххӕй зӕгъын, мӕ лоуызгӕнӕн дӕр аразын хъӕуы, хеуӕд нымадмӕ гӕсгӕ кӕдмӕ хауы. Ӕмӕ Хуыцау хайбӕрцыл фӕрог кӕнӕд, мӕнӕ рӕстӕджы зиан мокол мокалдӕр сӕуӕд, мӕнӕ зиӕнттӕ та иуылдӕр рухсаг уӕд.